11 December salmariwo Rajya Sabhawo CAB pasangmani yagulo sing nugui manka Assam haste Tripura haste Shillong ti notice haste ganangi no horsangmani eba kepno khadumani funugui dalbidal motha dalbidal NGOs dalbidal political party ni bkhaktui abono khadumani funukjak mani eba protest khaimani jingobo haikena nugui manka Tripura hastewo bo ashalo joint movement against Kebni Mothabai Ashalo Haseni Lahar Kotorok Mutubzak Mani Eba Tripura Bon Shaklai Jakmani. Jingobo Haikina Nugi Manka Eba Koktuma Manka Laitangnai 10 December Shalmariwo IPFTini 8 Khorokchar members Eba Khorokchar Adongrok Hakotorni Home Minister Amit Shah bai Kok Shalainani Bagai Tangi Shogijak Delhi Hakotoro Tangi Shogijak Bahikeno IPFTini GS Montri Mebar Kumar Jamatia IPFT ni AGS Mongol Deborma Tangi Shogijak MLA Bishoketu Deborma Tei AGS Shukla Deborma Tangi Shogijak Khorokni legal advisory Takuk Mintu Deborma Tei Takuk Omid Deborma Obo Haikena Khoroksar ni borok team tabuk thik tini 14 December Jingozaru thik phaisok baijak Agartala Maharaja Bir Bikram Airport Buskango Narok Nugi Mankhana Yango Delhi Hasewo je Amit Shah bai malaimani yagulo kifilnai rokon nasingnani bagai eba kebo jati gusti kebo ni relative phane rokon nasinglai jago jagao Maharaja Bir Bikram Airport thik arrival buskango obo haikena sing koktoma mankha same flight no phaitongo BJP ni MLA Rampada Jamatia phaitongo BJP ni Hasteadong Bishindra Deborma tei obo haikena same flight no phaitongmani sing koktoma mankha joint movement against Cape Mothani Bodolok Ajagawo tongo a Mothani convener Musang Anthony Deborma tei borokni bodolo tongo Agini Kasam MLA eba INPD ni Tangphang Ashok Phang Vijay Kumar Rangkhol tei obo haikena borokni bodolo tongo borokni adong borokni Mothani kulkuju kotor adong rok jingobo haikena nasinglai nei tei nasingmani yagulo borok phaikangka mangpuli rok phunuknai tei borok bai thani koksanani chaitok nai aboni bagai jing obo haikena tini thik Agartala Maharaja Bir Bikram Airport phaisok baijak borok Amit Shah bai malaimani tamo discussion ngkha tamo kok salaika kep notui eba Tripura len ni demand notui addition more power notui o jagao inner line permit arnani goshika nei rogobo abo haike koktoma rok sori jak tongo eba awai mung khlai jagui tongo phiaba soikubai koktoma tamo Amit Shah tamo Tripura ni bagai saklainani thangui tong eba tamo kogr khabono jing nainani chaitok lainai eba saimani chaitok lainai aboni bai nor soyoi nai tongni Chini Khorang Chini Khorang ni mangpili bonorok nugui mankhana jing tabuk thik phaisok baijak Agartala Maharaja Bir Bikram Airport arrival gate buskango Delhi ni simi Agartala phung thik 8:55 o direct flight tongmani phiaba abo delay mani bagai Delhi wono 11:09 to birkhung kasamani yagulo sing nugui man khaljarawo phaisok paika BJP ni MLA Rampada Jamatia sir dibur kaham sir kisa kok salai kisa kok salai na Delhi o discuss khaimani tei je Amit Shah bai sir narok nugui man khana Amit Shah bai discussion khaimani yagulo MP Reboti Kumar Jamatia bin logi thangjak tongmani Amit Shah bai kok salai ka borok Tripura ni current situation ti phiaba tabu kok sanani Nailiya jing chaitok kha borok bai MLA Rampada Jamatia bai kok sanani phiaba ulo kok sanani ni bongkhor thangmani nugui man khana jing obo haikena kok saiman ke bo bai chaitok khamo je tabuni current je condition tabuni je current problem Cape noti singmung tongmani bini thani phirok mung manani tongmani phiaba Mungsa kok salian bagai jing narong thani nagar sano